Nthumwi ku msonkhanowu zagwirizana kuti zipitirize kugwira ntchito limodzi yotukula ntchito zosiyanasiyana zotukula m'mayiko pachuma. Zina mwa mfundo zomwe atsogoleriwa agwirizana ndi kulimbikitsa ntchito za mafakitale komanso kuchotsa zopinga zomwe anthu a m'mayikowa amakumana nazo mzipata polowa ndi kutuluka, zomwe ati zimalimbikitsa ntchito za malonda pakati pa mayiko a mbungweri. Atsogoleriwa akambirananso zowunika mavuto omwe ali mdziko la Madagascar ndi kupeza mayankho kudzera mu kukambirana mwamtendere. Poyankhula potsekera msonkhanowu, President wa dziko la South Africa Cyril Ramaphosa wati pakufunikira kuphunzitsa achinyamata luso, kupereka mwayi wa ntchito komanso kulimbikitsa ulimi kuti mayiko akhale odzidalira pachuma ngakhalenso pa chakudya. Pa nkhani za mtopola zimene nzika za dzikoli zakhala zikuchitira nzika za mayiko ena, a Ramaphosa ati ndi okhudzidwa ndipo kuti izi sizinachitire ubwino mayiko okhudzidwa, ndipo apempha mayiko kulimbikitsa mtendere pakati pa anthu ndi kupempha kuti kusiyana mayiko kusabweretse kugawikana pakati pa anthu a mayiko a bungwe la SADC. Mmodzi mwa akuluakulu a mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna a Chris Mwale alangiza unduna komanso nthambi zosiyanasiyana za boma kuti zizitsata malangizo okhudza kasamalidwe ka chuma cha boma amene amapereka ofesi yolondoloza chuma cha boma ya National Audit Office pofuna kulimbikitsa kusamalira ndalama za boma. Amwale amalankhula izi ku Lilongwe pamene nthambi ya boma yolondoloza chuma cha boma ya National Audit Office imatulutsa ndondomeko ya momwe igwirire ntchito kuyambira pano mpaka mchaka cha 2031. Isaac Jali ali ndi nkhani yonse. Ndondomeko zatsopano zimene ofesi yolondoloza kagwiritsidwe ntchito kabwino ka ndalama maunduna, madepartment a boma ngakhalenso mabungwe osiyanasiyana a boma yakhazikitsa kuyambira chaka chino cha 2026 mpaka na chaka cha 2031 akuti zithandiza kulimbikitsa khalidwe logwiritsa ntchito bwino ndalama za boma kuti zipindulire zolinga za Malawi pa chitukuko. Polankhula ku Lilongwe pokhazikitsa ndondomekozo, mmodzi mwa akuluakulu a ofesi ya president ndi nduna OPC a Chris Mwale anati bungwe lolondoloza kagwiritsidwe ntchito kabwino ka chuma cha boma la National Audit Office ndilofunika kwambiri polimbikitsa kusunga mwambo pa nkhani yosamala chuma cha boma ncholinga choti ndalama za boma zizipindulira Malawi. Pamenepa a Chris Mwale analangiza maunduna a boma, madepartment a boma ngakhalenso mabungwe osiyanasiyana a boma kuti pamene a National Audit Office awalangiza kuti akonze pa nkhani yakayendetsedwe ka ndalama, iwo azimvera ndi kuchita zoyenerera pofuna kusamala chuma cha boma. A Thomas Makiwa ndi mkulu olondoloza kagwiritsidwe ntchito kabwino ka chuma cha boma, Auditor General, ndipo iwo atsimikizira boma a Malawi ngakhalenso mayiko ndi mabungwe amene amathandiza dziko lino pa chuma kuti ofesi yawo ichita chilichonse chotheka pofuna kulondoloza ndalama za boma komanso kulimbikitsa mwambo kuti ndalama za boma zizigwira ntchito yokhayo yofunikira yothandiza Malawi. A Thomas Makiwa apemphanso nthambi zina monga komiti yoona za chuma m'Nyumba ya Malamulo Public Accounts Committee kuti ichilimike pothandizira kusamala chuma cha boma makamaka maunduna, madepartment a boma ngakhalenso mabungwe onse a boma. Pano pati anthu mwina osapitirira 400 koma ntchito imene timagwira ndi yayikulu, so kutengeranso kuti ma processes athu mbuyomo anali oti ndithu chilichonse kumene kuti tidzilemba pamanja. Tithokoze kuti boma linabweretsa ma system panopa monga system imodzi ya malipiridwe imene timachoti IFMIS, and pamene tikunena panopa auditing ya IFMIS sitimayenera ndithu kuti tiyanse mapepala ochuluka, timatha kuti tingolowano mu system uchi. Zimene zizitithandiza kuti audit izichitika mwansanga komanso izithaso mwansanga. A Lucas Fisher akubungwe la GIZ amene amatsogolera ntchito ya Tikuze Malawi ayamika nthambi yolondoloza chuma cha boma ya National Audit Office chifukwa chobweretsa njira zina za makono zimene zithandizire kapena kulimbikitsa kusamala chuma cha boma. Iyo apempha kuti National Audit Office ndiyofunika kuti ithandizidwe makamaka powonjezera anthu ogwirako ntchito komanso pa nkhani za chuma. Office ya National Audit ndi imene matsogolera pa ntchito yolondoloza kagwiritsidwe ntchito kabwino ka chuma cha boma m'dziko muno komanso kulimbikitsa khalidwe
lochita zinthu mosabisa kena kalikonse. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Wapa mpando wa bungwe la Beautify Malawi BM Trust Adingi Swayo Jere apempha sukulu mdziko muno kuti zilimbikitse ophunzira kukhala aukhondo nthawi zonse. Iwo apereka pempholi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo osayinirana pangano la mgwirizano ndi bungwe la sukulu zomwe sizaboma la Independent Schools Association of Malawi ISAMA. Zambiri mu ripoti la Mwayi Mtumodzi. Jere ati kudzera mu mgwirizanowu bungwe la BM Trust likufuna kulimbikitsa sukulu kuti zilimbikitse ukhondo pophunzitsa ophunzira adakali ang'ono. Ndele limodzi pobweretsa uthenga wa ukhondo komanso kusintha kaganizidwe makamaka pakati pa achinyamata ana. Tikufuna kunena kuti kuongola mtengo udakali wang'ono ndi chimene tikufuna tipange kwa meda zathu a ISAMA so that tikhale tikugwira ntchito ndi anzathu m'masukulumo komanso ngati BM titenga mbali yayikulu kwambiri kupanga mobilize kubweretsa pamodzi anthu kumene ma communities kumene masukulu akupezeka komanso kubweretsa anthu amene ayenekana kuwathandiza anzathu a independent schools ma trainings kuwaphunzitsa nkhani za ukhondo nkhani zosiyanasiyana zimene zithandizire anawo kusintha kaganizidwe kawo kunena kuti tikamazafika zaka 5 zikubwerazo tizakhale tasintha kaganizidwe ngati mbado watsopano wayamba kuganiza mwa nkhani za ukhondo ndi chimene tifuna kuti tikwanitse pamenecho matenda azasintha ngati tikukhala pamalo aukhondo. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la ISAMA Bishop Wycliffe Chimwendo anati bungwe lawo ndilodzipereka kuonetsa kuti sukulu zikulimbikitsa ukhondo nthawi zonse. Tikuyenda limodzi ndi BM cholinga chobweretsa ukhondo wabwino masukulu komanso makomo vana kuti aphunzire bwino